Helo, blwyddyn newydd dda I chi. Dwi wedi bod yn ysgeleisio ein gardd yn ddiweddar. Felly, yn lle dangos llawen iawn o'r ardd I chi heddiw, mi fyddwn ni'n dadbocsio Flwyddyn Newydd. Beth sy'n y bocs? Da ni'n defnyddio cyllell Stanley I fynd I mewn. Felly, beth sy'n gen I yma? Foch chwynnu. Siswn. Be ydi hi'n? Praw. Cribyn. Ac mae rhywbeth arall yn y bocs. Dwi'n gwybod be ydi hwn. Mae'n llythrau. Ac mae stori. Mi fyddai ein darllen I chi. Dach chi'n eistedd yn gyfforddus? Yna mi fyddai'n dechrau. Diwedd y Hydref oedd hi, neu Egaeth oedd hi, ac roedd angen i'r dyn ryddedd wneud rhywfaint o waith yn yr ardd. Roedd y goeden angen tocio. Felly, mi wnaeth y dyn dringo'r goeden, ac yna dechreuodd o dorri cangen. Ac yna dechreuodd o dorri cangen arall. Ac un arall. Ac wedyn, digwyddodd rhywbeth. Roedd y dyn yn hongian o'r goeden. Tan, mi wnaeth o syddio. Syddiodd o I gwysg dyfyn. Mae breuddwydion yn medru bod yn ryfedd. Breuddwydiodd o am ei holl gantores. Wel, wnaeth o ddim breuddwydio am y cantores mewn gwirionedd. Breuddwydiodd am ei chot felyn hi. Roedd y cot yn melyn iawn. Roedd hi'n fel y bwy a tresu aer yng ngaf bodnant. Roedd hi'n mor felyn fel na medrai o ddim yn glywed be oedd y cantores yn ei ddeud. Achos roedd popeth yn ei fyd yn melyn. Tasai popeth yn felyn, mi fasai'n cantores canu am orwedd yn y haul a dim byd arall. Fasai hi ddim yn canu chwata I hanner nos, mi fasai hi'n chwata I hanner dydd. A mi fasa'r melyn yn toddi fel ffynon melyn, ych y fi. Ond, tasai o'n deffro, mi fasai yn codi, a mi fasai yn gweld nad oedd popeth yn felyn, achos bod rhai pethau'n piws. Y dywydd. Diolch am wrando, a dymuniadau gorau ar gyfer y flwyddyn newydd. Hwyl fawr.